Talakad tamu pu. Umpisan ta ne pu ing katlung aldo na pu ning nobena king Birhen Milagrosa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Pamanisi. Ginu ming Jesucristo, Dios a tutu, at tau mu namang tutu, at kakung talapangabus, makasiklod ku arapan mu, kitmuan lungkut, pauli ning pamikasala ku keka. Dios ku, o mangintuliran king sabla kung lugud, sasalpantaya ku keka, manalig ku keka, at king pamanalig ku king alang sukat mung pakalulu, asahan ku ing e mu la salanan patawaran ding kakung kasalanan. King saup ning mal mung grasya, tatantu kung ikumpisal ku la ring kakung kasalanan, at ibayu ku na ing pamibie-bie ku. Parasan mu ku king bie iti, O Ginu, dapot ikabus mu ku sa king bie alang angga. Saupan mu ku, bang agawa keng matampang ain ing pamibie-bie ku, bilang kapaglarinan karing kakung kasalanan, at karing kasalanan da ring sablang tau. King kekabanan niting pamagnobena king Medalyang Milagrosa ning Nuan a Birhen Maria. O Ginu ku, saupan mu ku, akilala ku la ring lakwas at malusuk lalu ning lugud ku keka. Ausan da ka king Da ka king lalung maragul a katapatan, O Ginu ku. Ipagkalub mu kaku ing grasyang makabie-bie ku, at magparati king pamanyuyu keka, at angga king oras ning kamatayan ku. Amen. Panalangin a pamuklat king aldo-aldo, siklaud tamu pu. O Maria, pengagling alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami, ikaming keka magsakdal. O mapamakalulung Indu, Birhen a kalinis-linisan, pengagling alang bakas kasalanan, Mariang kipnuan grasya, Indung alang kasing para king ganaka, mapamatula karing malungkut, at pagsakdalan da ring makasalanan. King mipmung kapakumbaban, gagalangan da ka bilang Indu ning kakung Mengabus. Ika ing pinanari ning kapayapan, ika ing misusut kekami king Dios. Ipanigapu ku keka, tanggapan me sa iting nobenang makaparkil keka. Ika ing kuta a pagsantungan da ring palpikasalang sisisi. Lunusan mu sa king pakalulu ning Dios ding sablang malinlang king diablo, ban keta pisawili ra ing karelang maling kapaniwalan, at magbalik la at makisanmetung king katuruan Katoliko. Kakadwa kang Jesus, ika ing kekaming asahan a e mu nanu. Aslagan mu ke sa isip, bang mag-aral king kekaming relihiyun, tanggap parati karing sakramento, at tupad karing kautusan a pekapundasyun ning tune bie Kristiano. Ika ing Indung mapaglunus, daptan mu sa ing miwangis kami king kekang Anak a makapaku king krus. Ban king pamakitulad karing keyang alimbawa, lalu meng akit kekami ing dibinung lupa na. Aduan mi iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin king katlung aldo. O mapaglalang a Indu, lawen me ing medalyang pigkalub mu kekaku. Bista man makadukit la kanita ring bituin ning ligaya, iting banal mung sagisag bitbit ne naman ing krus ning kasakitan at kamatayan. Alang-alang king banal a dutung a medilig king daya nang Jesus, ilingus mu no ring panandam mu king aklis ku. Ipanalangin mu ku, O Birhen Milagrosa, kaniting pigkalub me kekami iting kekang medalya. Pengaku mu ing sablang uling grasya, angga mu ring susulud mi ya iti king mitmung kapanaligan. Lawan mu ku ngeni susulud ke iting medalya, antimong katibayan ning kagalangan ku bilang penganak mu, at manalig man a makakit king pangatupad da kaku reng amanu mu. O malugud a Indu, e mu ipagkait kaku ring kalam a masapsap kung aduan. O kalinis-linisan a Indu, oyni ing panalangin ku. O Mariang pengagling alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami, ikaming keka magsakdal. O Mariang pengagling alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami, ikaming keka magsakdal. O Mariang pengagling alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami, ikaming keka magsakdal. Ngeni pu sambilan tala deng grasyang buri tang nabangnan kaniting nobena. Panigapu. Itangan pu. O Indu ning Lugud, kalinis-linisan a Maria, king uli ning pangakilala ning kekang medalya milagrosa, palablaban mu ring pusu mi king lugud king Dios, ban king pamisawili mi karing bage-bage makainggil king yatu, pangisnawanan ming malalam, akamtan mi la reting bage alang angga at makainggil king banua. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O santungan da ring makasalanan, Mariang masikan a dili, alang-alang king pangapakilala ning kekang medalya milagrosa, pakiabutan mu para kekami ing grasyang mayapan mi pa ing mate kesa king mikasala kami. Kalunusan mu la ring kekaming kamalian at kakulangan. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O pasbul ning banua, kayumu-yumuan a Maria, alang-alang king pangapakilala ning kekang medalya milagrosa, pakiabutan mu para kekami ing grasya ning pamagparati, ing grasya ning masampat a kamatayan, at ing nuan mu pangaras mi king arapan mu karing banua. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Panalangin a pamupus king aldo-aldo. Itamu ngan pu. Ganakan mu, o malugud a Birhen Maria, king kapilan man e pa meramdam kang atin mosang ninuman a linapit king kekang kayampunan at lingap, menigapu king kekang saup, o migdulap king kekang pamamilatan, a sikwil mu mosa, o e me siopan, o Indung alang dungis, Reyna ning banua, tune pibandian at tune bie, sibul ning grasya ning banua. Pauli ning kekang kalinisan, maging matampa kami king kekang paglalawe ning Dios at maging karapat-dapat mayaus kapatad ning keyang Anak, i Jesucristo. O kapuri-puring Indu ning grasya at bie, ning lugud at lunus, mipatibayan a lub, king anti kaniting kapanaligan, dururup ku keka, O Indu ku, Birhen ding Birhenes, at bista man makadamag ku king biyatan ning kasalanan ku, mangangas ku pa muring lalapit malmung arapan. O Indu ning amanung mikatawan tau, e mu sasakwil ing karengan ku, bagkus king kekang pakalulu, tingiran mu sa at nayunan, at pakibatan mu ku. O Birhen, kalinis-linisan na ka, kanita pang mipangagli ka king atyan nang indu mu. Ipanalangin mu kami king Dios Ibpa, a penibatan ning Anak a beit mu. Manalangin tamu. O Ginu ming Jesucristo, birian meng merangal ing kanunuanan a Birhen Maria, ing kapilan man kalinis-linisan o Indu mu. King kapamilatan na da ring e mabilang-bilang a mala, ipagkalub mu sa king ikaming parating mamaus king kekang kayampunan, na bangnan mi na ing alang anggang tula, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Litanya king Nuan a Birhen Maria. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a mengabus king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung king pangaDios, pakaluluan mu kami. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. Santang Birhen ding Birhenes, ipanalangin mu kami. Indu nang Kristo, ipanalangin mu kami. O kapuri-puring Indu ning grasya at bie, ipanalangin mu kami. Indu ning Divina Grasya, ipanalangin mu kami. Indung kalinis-linisan, ipanalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat, ipanalangin mu kami. Indung alang kayumanan, ipanalangin mu kami. Indung alang kamalit-malit king e matulid, ipanalangin mu kami. Indung alang bakas a kasalanan, ipanalangin mu kami. Indung kairug-irug, ipanalangin mu kami. Indung makapagmulala, ipanalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk, ipanalangin mu kami. Indu ning miglalang, ipanalangin mu kami. Indu ning mengabus, ipanalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan, ipanalangin mu kami. Birhen a sukat igalang, ipanalangin mu kami. Birhen a sukat ibantug, ipanalangin mu kami. Birhen a mayupaya, ipanalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu, ipanalangin mu kami. Birhen a matibe lub king e mayap, ipanalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan, ipanalangin mu kami. Panibatan ning tula mi, ipanalangin mu kami. Lulanan ning kabanalan, ipanalangin mu kami. Lulanan a sukat irangal, ipanalangin mu kami. Lulanan ning makamal a debosyon, ipanalangin mu kami. Rosang e paisip a ulaga, ipanalangin mu kami. Tore nang David, ipanalangin mu kami. Bale gintu, ipanalangin mu kami. Kaban ning tipan, ipanalangin mu kami. Pasbul ning banua, ipanalangin mu kami. Tala ning munag, ipanalangin mu kami. Kamasmas ding salunan, ipanalangin mu kami. Pagsakdalan ding makasalanan, ipanalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut, ipanalangin mu kami. Mapanampun karing Kristiano, ipanalangin mu kami. Reyna ding Angeles, ipanalangin mu kami. Reyna ding Patriarkas, ipanalangin mu kami. Reyna ding Propetas, ipanalangin mu kami. Reyna ding Apostoles, ipanalangin mu kami. Reyna ding Martires, ipanalangin mu kami. Reyna ding Konfesores, ipanalangin mu kami. Reyna ding sablang santos, ipanalangin mu kami. Reynang e mengasna king kasalanan a mana, ipanalangin mu kami. Reynang miyuli banua kaladwa't katawan, ipanalangin mu kami. Reyna ning kapayapan, panalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, Ginu, patawaran mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, Ginu, pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ipanalangin mu kami, Reyna ning Medalya Milagrosa. Ba ming apaintuluran a bangnan ing pengaku nang Ginu ming Jesucristo. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Ding masisponsor king Birhen Maria, ila pin ding makatuki kambe da ding karelang familia. Iluminada Pineda, Magnolia Imperial, Myla Gonzalez, Vilma Fernando, Juanita Zeron, Rosana Trono, Clarinda Punzalan, Lemen Sampang. Pasalamat, Odison and family. Doktora Erica Kiambao, pass medical board exam. Birthday thanksgiving, Perry Reyes, Arnold Mendoza, at Flora Giao. Healing, Jennifer and Kurt Serrano, Maribeth Vargas, Warren Mangyo. Good health, Miguel and Estelita Gonzalez. Speedy recovery, Father Marius Roque, Maligaya Bondoc, Aleli Orbiso, Bel Trinidad, at Lourdes Nucup. Death anniversary, Tomas, Rodolfo, at Corazon. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. Atyu tana king nasa ikatlo at pangwakas na araw na tayo ng ating paghanda para sa pista ng Our Lady of Miraculous Medal. Nya ba tang ining abe-abeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamut pagsisyan ding agawa tang kasalanan at anyaran ta pa ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang makatud at matulid a pamanatul, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang datang busal ning biga, kambe ning maragul a kayupayan at kamalan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang alang kayangganan a lugud at tapat king kapilan pa man, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ituru mu ke sanang lugud karing kalam a makapadurut kekami. Patibayan mu ing kasalpantayanan mi keka, at idala mu sana ing kekaming kapanaligan king makapangaku nang kaganapan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku, i Juan, ikit keng titipang ibat banua ing metung pang anghel a ating maragul a kayupayan. Mesala king mabilug a yatu, uli ning keyang kaningningan. Kilisak nang masikan. Mibagsak ne, mibagsak ne ing pikabaluan a Babilonia. Tuknangan da nia mu ngeni ring demonyu. Lugal ding mangarok a espiritu, at pugad ding mangarinat at makasumaming ayup. Kanita ing metung a mayupayang anghel, Dinamput yang batu a kalupa ning maragul a gilingan a batu. Besibas ne iti king dayat malat, at agna nang sinabi, "Makanyan yang mibagsak ing pikabaluan a siudad ning Babilonia, at e yu ne akit pasibayu. E yu na damdaman ing musika ring manigtigang alpa, ding musikong manigtigang pluta at trumpeta. E yu no akit pasibayu ring mangagaling a pangamat king nanumang obra, at e yu na damdaman ing inge ring gilingan. E na ka pasibayung miyaslagan maski king metung mung sulu, e na maramdam ing tula ring kakasal. Uling meging mayupaya king mabilug a yatu ring kekang komersyante, at gewa mung kalulu ring sablang bansa king pamaglinlang mu. Kaybat na niti, dimdam ke ing balamu metung a siwala ra ding dakal a tau karin banua, ngarang sasabi, "Mipuri ya ing Dios, ing kaligtasan, ligaya at upaya, bukud mung king kekatang Dios, makatud at matulid ing keyang pamanatul. Inatulan ne ing kabalitan a babaing marok, a minira king yatu, king kapamilatan ning keyang pamakipangalugud. Perusan ne ning Dios uling pete no ring talasuyu ning Ginu." Pasibayu kilisak da, "Purian ya ing Dios. Mukyat angga king alang angga ing asuk ning masisilab a siudad a pikabaluan." At sinabi na kanaku ning anghel, "Isulat mu iti, nuan la ring mekumbirang makipangan king kasal ning Kordero." Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nuan la ring mekumbirang makipangan king kasal ning Kordero. Nuan la ring mekumbirang makipangan king kasal ning Kordero. Dalitanan me ing Ginu, o meto yatu, king mitmung tula, samban ye. Lumapit ko kaya, kambe ring masayang dalit. Nuan la ring mekumbirang makipangan king kasal ning Kordero. Kilalanan yu king ing Ginu ya ing Dios, ya ing linalang kekatamu, at bandi na katamu. Itamu ing balayan na at tupang papastulan. Nuan la ring mekumbirang makipangan king kasal ning Kordero. Ding pasbul ning templo na kekayu lang luban, kambe ning kapasalamatan, at ding patyu na kambe ning kapurian. Pasalamatan ye at layung purian. Nuan la ring mekumbirang makipangan king kasal ning Kordero. Ing Ginu mayap ya, alang kayangganan ing lugud na, at tapat ya kapilan pa man. Nuan la ring mekumbirang makipangan king kasal ning Kordero. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Matna kayu at itas ding buntuk yu, malapit na ing pangaligtas yu. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, potang akit yu neng kukubkuban ding sundalus ing Jerusalem, abalu yu king e lumuat malasak ne. Sukat lang tumakas karing bunduk ding atyu king Judea, at sukat lang mako ring manuknangan king siudad, at e na la sukat lungub pa karin ding atyu king baryu. Uling deti ila ring aldo ning pamamarusa, ban matupad ing sablang sasabian da ring kasulatan. Maging makalunus la ring mabuktut at ding pasusu karing aldo reta. Uling datang ing maragul nang mua ning Dios laban king bansang iti. Mangamate la ring mapilan king espada, at idala ra lang bihag ding aliwa karing sablang bansa. Damusakan de ring paganu ing Jerusalem, anggang e mapupus ing panaun a mitakda para karela. Mika ating palatandanan king aldo, king bulan at karing batuin. Ding bansa keti king yatu mangagulu la, at malitu uli ning dayat malat at ning alun. Mangabunsul la ring tau king takut, at king pamisip da karing bage mangapalyari king yatu. Uling mayugun la at milisya la dalan ding planeta at ding aliwa pang bage king banua. King panaun a ita, akit deng daratang ing Anak ning Tau, busal ning biga, kambe ning maragul a kayupayan at kamalan. Kabud magmula na lang mangapalyari reting bage, tumula kayu, uling malapit na ing pangaligtas yu. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang morning. Morning po, Among. Kamusta na po ang bawat isa? Kasi one week na ba? One week na yung si Ulysses, no? At nawa'y patuloy pong bumabangon at kumikilos na para iangat ang sarili ng mga mas naapektuhan ng bagyong Ulysses, no, yung Cagayan at saka yung Marikina. 3 days ago po yata, si Sister, tinignan itong mga gulay-gulayan natin dito sa bandang gilid ng simbahan. No, kasi raw noon tinignan niya, nagagandahan siya. Kaya shock na shock siya nung makita niya 3 days ago. Natuyo yung mga tinanim na gulay, no? Ang inisip niya ay tinamaan ng Ulysses, no? Pero kami pong nasa kumbento, nagbibiruan kami. Bago pa dumating si Ulysses, nagsimula nang natuyo yung mga gulay. Dumating si Ulysses, Miyerkules ng gabi. Tuesday, nalalanta sila hanggang Miyerkules. At nung Thursday ng umaga, parang nalusaw, ano. Kaya nagbibiruan kami ni Namyong, siguro ninerbyos sa pagdating ni Ulysses. Bago pa man dumating, natuyo na. No. Inunahan na si Ulysses. No. At hindi po ba kung minsan ganyan tayo? Kung minsan ang kumikitil sa buhay natin, ang nagpapahamak sa atin ay yung ating takot, yung ating nerbyos, no? Di po ba kayo nakarinig ng balita na nung tinamaan at nalaman niyang mayroon siyang COVID, inatake sa puso? Kasi parinig mo, "May COVID ako," siguro matatakot na, nenerbyusin yan, inaatake sa puso. Yung iba po, pag nabalitaan mayroon silang cancer, parang di nila matanggap na may cancer, nagbibigti. Dahil sa takot sa cancer. Kaya pwede pong hindi yung sakit, hindi kalamidad ang papatay sa atin, kundi yung sobrang takot natin, no? Na siyang isa kong gustong marinig sa ating ebanghelyo. Atin kanu mangabunsul pauli ning takut da potang mangapalyari na ini. Mangabunsul la. Na, ibig sabihin, nawawalan sila ng malay dahil sa sobrang takot. Na, at magandang tignan po natin sa ating sarili yung ganyan, no? Yung baka nga ang ating sobrang pagkatakot ay parang pinaparalyze tayo. Parang di na tayo makakilos, di na tayo makagalaw dahil lang diyan, no? Samantalang yung isang sumikat na kanta, eh, napakaganda yung mensahe. Sabi niya, "Ang takot ay nasa isip lamang," sabi niya, no? Di ba, kung minsan naman talaga ganyan, no? Yung takot ay nasa isip lamang. Masyado natin binoblow up at masyado tayong nag-i-imagine ng sobrang nakakatakot na eksena. Kaya tuloy, bago pa yan, eh, talagang nanginginig tayo sa takot. Halimbawa, injection. Gaganon pa lang, eh, sisigaw na yung ini-injection. Para bagang pag in-inject, eh, talagang masakit na masakit. Pero yung takot, eh, nandito lang. Kasi pag tinurok, hindi naman ganon kasakit. Ika nga, mas masakit pa yung napukpok ng martilyong yung daliri. Pero ang ating utak, ang ating isip, eh, lumilikha ng eksena na parang talagang grabe ang sakit na dinudulot nito. Kaya dito po sa ating ebanghelyo, ito yung isang paalala ng Panginoon, no, tungkol sa takot. No? Na sa kabila ng mga kalamidad na yan, oo, may takot, nakakatakot. Pero ang mensahe ng Panginoon sa ating ebanghelyo ngayon, eh, hindi yung nakakatakot na eksena, hindi yung nakakapangilabot na mangyayari, kundi yung sabi niya, "King panaun a ita, akit deng daratang ing Anak ning Tau, busal ning biga." Na sa panahong yun, panahon ng kalamidad, panahon ng paghihirap, hindi nawawala sa eksena ang Panginoon. Hindi siya natutulog, no? Tulad ng isang lumabas na mga pinalabas na balita habang nagkaroon tayo ng kalamidad na meron silang hinahanap na pinuno. Natutulog ba siya? Parang ganyan. Kung minsan po, parang ganun ang inaano natin sa Diyos, na natutulog siya, nawala siya, hinahanap, dahil may sitwasyon na sana'y siya'y nararamdaman at nagpaparamdam, pero parang hindi siya nararamdaman. Pero ito pong ating ebanghelyo, yun nga ang mensahe niya. Sa panahong yan, may kalamidad, may paghihirap, itaas niyo ang noo niyo, sabi ng ebanghelyo. Dahil yan, parating ang Panginoon. At ito po ang sana'y magpapalakas ng ating loob na sa ating pagbangon mula sa kalamidad, sa paghihirap, nandiyan, inaakay tayo ng Diyos. Kapiling ang Panginoon sa pag-angat muli, sa pag-unlad muli. Hindi po ba yan ang dapat, bagamat hindi pa po Pasko, no, pag Pasko'y narinig natin ang salitang Emmanuel, no, di ba? Ang Emmanuel, ang ibig sabihin, ang Diyos ay sumasa atin. Kaya ito po, sa kabila nitong nagkakalamidad tayo at nasa kalagitnaan pa rin tayo ng pandemya, huwag tayong patalo sa ating takot at huwag paghinaan ng loob. Kasi tapat ang Panginoon sa kanyang sinasabi. Siya ay kapiling natin, siya ay kasama natin para malampasan, makaahon sa anumang negatibong binubunga nitong mga nangyari sa nakaraan, ang kalamidad at ngayon po, ang pandemya. Amen. Atin pong idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong kanyang binibigyan ng katiyakan na hindi siya nawawala sa eksena. Siya'y sumasa atin. Siya ang Emmanuel. Sa bawat panalangin, ang ating sasagot, "Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi." Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Papa, karing obispo, pari at madre, pagdulapan da sanang mumuna ing bage kang Kristo, at papanatilian manatili ring sabla king kasalpantayanan, kapanaligan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamilya tang Kristiana, mibie-bie la sana king espiritu ning kasalpantayanan, kapanaligan at lugud, kagalangan at kayapan lub, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing laiko, ding e pari, dasan da sa at abayu ing makayaturang kayayusan ding bage-bage kapamilatan ning espiritu ning ebanghelyu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang ngang makatipun keti, king espiritung pangmisyun, makayambag ta sa king pamipabalu kang Kristo, at ayatad ing lugud ning Dios karing para tang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, yatyat me sa ing manyaup mung gamat king balayan mu, ba ra kang lubus apagdulapan king mabilug ming pusu at kapanaligan. Maging karapat-dapat ke sanang tanggap king ating katuliran ming aduan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pu ing dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kabang makatipun kami, ban midaun karing kekaming ain, ikeng makapihu king lugud mu, papagbanalan mu ke sana, kapamilatan ning pamagkalub mu king bie mu kekami, at kapamilatan niting Eukaristia, patawaran mu sana ring kasalanan mi, Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a payabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam ya namang ibat keka. King babie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang, at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karing banua, daralit ming kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasad at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, kunan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, kunan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie. I Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. King pamapinan-pinan at katahimikan, ganakan tala ngeni ing pakamalan tamung meyangu na bie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na i Aurelio, at ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ning Talapangabus at mibug king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen ming kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tayu pung ingwagan ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan. Kordero ning Dios, Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming. Siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mu wari atyu ka karin. at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Amen. Oratio Imperata, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayawa na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, nung makananu meng ipagkalub kekami ing katawan at daya ning Anak mu, makanyan mu kami naman sanang patnubayan king Espiritu mu, ban aparangalan da ka e mu karing labi mi, nune anti mu rin king pamibie-bie mi, ba keng milub king kayarian mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadi tala pu reni ring pakamalan tang meyangu na bie. Ipagkalub mu ing alang kapaynawan karing sablang pakamalan ming meyangu na bie, O Ginu. Ing alang angga mu sana, sulug yu sa karela. Mipaynawa la ngan sana king kapayapan. Amen. Ding kaladua ra, ding kaladua ring sablang tapat a meko na, kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipaynawa no sa king kapayapan. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, inya ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Dios. Anu ka Maria, gagale ken palsinta, uling yari keng keng Indu, malugud keng keng tutu. King dalise pamamuni, king reynang Palestini, ausan mi ya Birhen Indu, malugud keng tutu. Dakal pung salamat kekayu ngan, mayap a oras, magandang araw. Marami pong salamat sa lahat. Thank you.